pynman ne hapoh office yong u Deputy Commissioner yong ka West Jaintia, ko da emlang wa ka NHAI, ka JSM, ki nongkitkam chnong yong ka chnong Ialong, bad kamjooh leh wa ki tourist association ko phær ko phær wa em hapoh ka lama yong ka Old Jaintia. Hei jingyatoh wa katai ka toll gate ko em ha Ialong Pasyih tai. Neibhah wa chim kabu re ki da yoh mih ka kynrum kynram, bad hei jingyatoh wa tæ da khut ya ka meeting ne, bad ka meeting leh ym man ko ko wa lai bait lai rynti. Tæ ne ka sngi kwah pynbna paidbah kat ym pu bait ka jingyaklam wa katai toll gate waroh ki nongchong chnong yong ka Ri Lum Jaintia, ym emkam phi u su yoh bait phi u lai free. Tæ neitæ daw jingyatoh kani ka khubor rah cha ki lok ki jor yong phi leh, nga ong ya phi wa kani toh ka ri yong i. Lada kiwi ki ri, lada kiwi ki jaitbru, ym emkam ki su ki dan ki tax hapoh ki chnong ki thaw yong ki. I leh hapoh West Jaintia, i leh hapoh Ri Lum Jaintia ngi. Neitæ daw rah ya kani khubor message phi kan pu bait ka jingyaklam. Waroh ki nongchong chnong yong ka Ri Lum Jaintia toh ym hok su bi chityngka leh itai hapoh toll gate Pasyih Ialong. Khublei chibun. To i na ka liang ka Jaintia Student Movement, JSM, ne hadien wa da dep ka jingyakulmar, u mih ka jingkulmar heitæ ha ka 14 tarik ha Pasyih Ialong heitæ. Hadien wa jingchim kabu yong ki katu phi la sakhi phi da yoh phi ki khubor ki lad pathai khubor ne ki da yoh phi wa da flash leh chi khubor wa hei katu ka jingjia. Tæ mut hadien katu kattæ cho ya nadooh katu 14 tarik hadooh ka till date kattæ leh mut gari ki local, mut ki tourist da lai free bha ki, ym em su ki. Tæ ini da ka liang DC leh da khut yaklam u pynbait ka ya kani ka dor, ya ka jingkulmar ryngkat wa kini ki tourist association, wa ki nongchong chnong yong, ki nongkitkam yong ka chnong Ialong bad u DC. Tæ ha ka jingyaklam yong i ini, ka jingyaklam yong i, ka jingwan yong i ini, ini expect iwa toh wa ka jingyaklam toh u bait ko. Hynrei katkam ka jingyaklam yong i, hynrei ym ye ki u e ya katæ ka jingdawa na ka liang ka yong i kam ki nongchong chnong yong ka Ri Lum Jaintia. Ka jingdawa hi ki yong iwa toh ya ki local hi, ki bru local hi waroh, ym ong i du kat ya ki tourist, ym ong i du kat ki private, hynrei ki bru local yong i toh u man ki u lait free. Wa i leh wat man i kamwa yoo cha kiwi kiwi ki district lane cha kiwi kiwi ki thaw, wa ya ki local ye ki u pynlait free, man i leh i ym ye. Tæ mut katæ toh ka jingdawa ka yong iwa kat ym pu ye ki pynbait lane u e u pynlait free ya ki bru local yong i. Tæ mut i da lei lei leh ka jingyakhih lane ka jingyaklam dang man ko ko waheh dini chakhmat. Tæ bad kyntu jur leh ya ki nongchong chnong yong ka Ri Lum Jaintia wa u yakreh kam lang ki. Ymtoh du kat ki tourist, khamtam ki private, kiwa ju comments, kiwa ju u klam bha cha ki lad pathai khubor wa ju ong ki, wei leh i ym ju pait phi, ym ju klam phi, wei leh i ki private ym ju check phi. Katæ toh ka jingkyntu ka jingkyrpad i phi, wan ya snoh kti lang, yow ye u rat dyngkhong, yow ye u wanrah biang ha katæ kawa i dawa i kam ki nongchong chnong yong ka Ri Lum Jaintia. Khnang u lait em bi iwon iwon lane ka jingmutdur sih kawa chalyndet ya i kiwa lai chakhmat na bynta kani ki issue. Katæ donhi toh ka jingkyrpad wa chisien wa ya katæ choh pynbaroh ar liang ki private lane ki tourist kat ym pu dep bait ymtoh u su ki ha kani ka Ialong, ha kani ka toll gate wa em ha Ialong. Katæ donhi ka jingkyrpad, lada em i kanu kanu ka jingyakhih wa rap heh, sñiawbha wan ya snoh kti lang, khnang u ye choh i u wanrah ya katæ ka jingbha ka miet lane ka jong chong suk chong saiñ heini hapoh ka chnong ka thaw Ri Lum Jaintia yong i.